24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Oyentenan nos ta interrumpí nos programacion pa un breaking news. Crown Pest Control acaba di declara guera riba tur kakalaka, kriki, insecto di hala y specialmente komehein riba e isla di Aruba. Kiko lo bira di e situacion? Keda pendiente pa mas update. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, un feliz djaweps y bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia aki na Canal 90. Nos bai trece semper tur e noticianan local, internacional, educativo, positivo y awe tambe nos tin un entrevista kinan den studio. Un tema hopi interesante, especialmente pa e musiconan, asina cu keda pendiente. Ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan pa awe. E gobierno ta alerta pa impacto di prijs di crudo y algun proyectonan posponi pa e impacto internacional. Y tambe gobierno ta absorba parti di aumento di combustibel. Y tambe djaluna wolo tin reunion den parlamento riba AWSS. Y den internacional Iran ta acusa Merca di a viola tres di e dies puntonan di par di fuego prome cu conversacionnan na Islamabad. Industria di aviacion no ta mira alivio inmediato di paro di fuego. Y tambe entre otro Ketamine Queen sentencia na 15 aña den morto di Matthew Perry pa sobredosis. Esaki y mucho mas nos ta bay tin awe tambe nos noticia educativo, positivo y manera nos a menciona un rato caba, nos ta bay tin un entrevista awe kinan den studio aki rato pa nos papia di un tema cu ta interesa specialmente pa e musiconan, pa tur hende en general pero specialmente pa e musiconan, asina cu keda pendiente pa cu e entrevista aki. Lego nos cuminsa cu e prome noticia. Gobierno di Aruba a informa cu situacionnan internacional ta causando cambio den prijs di crudo. E Prome Minister Mike Eman a indica cu Aruba no tin control riba decisionnan global, pero gobierno ta sigui e desaroyonan aki di cerca. E ta evalua posibel impacto riba economia local y ta considera medidanan pa proteha costo di bida. Laga nos scuch'el. Dia nos ta analisá kiko ta e impakto di desishonnan internashonal ku nos no tin influensia riba e desishonnan, pero si na kas nos por tuma pasonan nesesario pa asina por antisipá i unda ku por tambe por redusí e impaktonan ku tin. Na e momentonan aki e Debatenan, e diskushonnan, e polarisashon i e parti tambe di gueranan ku tin den Medio Oriente ta afektando e preis di krudo i efekto di preis di krudo tin su efekto ariba ekonomia i e desaroyo sosial ekonómiko di tur pais i esei no ta otro pa Aruba. Danki Dios ku den seno di gobernashon i tambe den seno di maneho di utilities tin un liña konsistente pa perkurá pa Aruba ta ménos vulnerabel pa lokual ta trata fluktuashon di preisnan internashonal ku di parti di web nos tin un hedging reglá te ku fin di aña. Esei ke men ku e oumento di preis di fuel oil No ta bai afektá nos preis di awa i koriente i esei ta algu sumamente importante. Mi ta kere tabata un tema di hopi diskushon polítiko den pasado, pero awe mas ku nunka nos ta mira e importansia di un maneho responsabel di hedging. Mara kolega nos tabatin hedging pa gasolin, sino awe tambe lo nos por a anunsiá ku ei tampoko lo no tin efekto pa Aruba, pero esei no ta e kaso. E efektonan di preis di krudo ta bai afektá lokamente preis di gasolin, e ta afektá tambe e preis internashonal di karga ku tambe ta algu ku Aruba ta hopi dependiente di dje. Antisipando efektonan di basta aña kaba ku nos a mira kaminda tabatin hopi inflashon internashonal, tabatin hopi impuestonan lokal mes ku a afektá poder di kompra, nos gabinete di avp Futuro a tuma desishonnan hopi hopi grandi pa yuda e kalidat di bida di nos hendenan, pa yuda empoderá nos hendenan ku entradanan ku nan por tin un bida mas husto. E aumento di penshun tabata ta uno sumamente importante. Tur dia nos ta haña reakshon di nos penshonadonan, hopi gratitut, hopi aprecio i pa e comprendimento di e necesidadnan cu nos comunidad tin i nos a haci esaki directamente na entrada di gobierno riba 28 di maart cu e aumento di 250 florin di penshonadonan i na december. Tambe a anuncia cu lo cuminsa dialogo riba aumento di salario minimo. Gobierno tambe a baha prima di AZV pa 0% pa tur persona cu ta gana bou di 30 mil florin. Nos a percura tambe pa baha e prima di azv cu 5% pa 0% pa tur nos pensionadonan cu tin un entrada bou di 30 mil florin. Tambe un efecto grandi pa tur cu tin e entrada ey, pero tambe esnan cu tin entrada mas halto, e 5% aki cu a wordo kita di prima di azv tin su impacto positivo. Y nos a percura tambe pa e pakete di remedio completo y colega. Karin Cruz a percura tambe pa nos docentenan a haya un restpositie distinto, nan por crece y na mesun momento un compensacion cu ta bay creciendo tambe mas husto y den hopi caso manera mi a mira e tabelnan docentenan a bay dilanti entre doshen, treshen tin hasta yegando cuatshen florin di aumento mensualmente. Temanan hopi importante cu e gabinet aki a tuma pa asina nos por haci e posicion di nos conciudadano mas fuerte. Awe merdia, awe tardi, nos tin un dialogo cu gremionan comercial, gremionan sindical pa por institui formalmente e proceso di un dialogo social den cual gobierno tin como un di e puntonan importante cu ta e aumento di salario minimo den tres fase pa yega na e bestaansminimum. Temanan hopi importante y mescos nos a haci cu bijstand. Nos a subi e bijstand básiko di 450 pa 600 florin, nos a subi e schoolkindertoeslag di 250 florin pa 300 florin, nos a subi tambe e plaka ku ta paga yuda esnan riba bijstand pa paga pa schoolgeld. Schoolgeld ta hopi haltu na Aruba. Prome Minister a indica cu conflicto internacional lo causa cambionan na Aruba y gobierno ta dialoga cu comercio pa busca otro opcion di importacion y asina asegura cu consumidor por sigui haya su productonan. Lo haña un mihó idea direkto di komersio tambe kon nan ta mira ku di nan parti tambe por por ta hasi sierto kambionan den e forma ku ta hasi komersio, otro rutanan, otro eskohensianan ku por yuda mengua e situashon tambe pa nos hendenan. Nos ta sinti ku E proseso aki ta unu ku ta bai dia pa dia. Nos ta bai tene nos komunidat na altura tambe mas frekuente posibel pasobra awe e preis di krudo por ta na un suma sumamente haltu pasobra un rato e konflikto ta perdurá i despues por bin un apertura den e konflikto i e preisnan ta reakshoná hopi rápido ariba e e bisa e temperatura di e relashonnan internashonal i esei ta hasi ku pa nos tambe ta algu di sigui bisa praktikamente tur dia pa nos por duna nos komunidat e informashon pero tambe pa nos por tuma e pasonan nesesario puntrando nos komunidat pa sigui di serka pero tur e otro sifranan makroekonomiko di nos pais ta indiká un stabilidat sumamente fuerte, turismo ta sigui krese, te na e momento aki nos no ta wak ningun impakto di e desaroyo mundial ariba nos sifranan di turismo, ariba nos sifranan di kresementu ekonómiko, nos ta premirá stabilidat tambe enanan, ta e sifranan di preisnan ku no ta den nos man, pero tòg nos ta purba di por absorbá unda ku nos por absorbá dentro di e desishonnan ku nos ta tuma huisiosamente pa lokual ta trata invershonnan ku nos ta tin planeá ku un rato, en todo kaso mi ta spera ku ta un rato minister, ku nos ta aloká nan òf realoká nan pa yuda absorbá e desaroyo ku tin. Ku hopi apresio pa henter e gabinete pasobra ta diferente minister tambe a wòrdu puntrá. Minister Geoffrey Wever ta splica cu gobierno di AVP Futuro a pospone algun proyecto pa crea espacio financiero. E decision ta pa enfrenta impacto di conflicto internacional riba economia di Aruba. Conflicto a surgi na Medio Oriente, como gobierno hunto cu tur nos nos instancianan, nos expertonan, directornan di diferente departamentonan, Centrale Bank naturalmente, nos a percura pa monitor y trece na bista kico impacto e conflicto internacional aki por tin pa Aruba, kico ta nos vulnerabilidadnan y con nos mester adresa esaki. E ehersisio aki a wòrdu hasi den konsulta ku tur e stakeholdersnan i esei a tuma su tempu i ora ku nos tabatin un bista klaro di unda E impacto ta, bo mester tambe na mes momento crea e fondonan pa bo por adresa e e consecuencianan negativo. Un cos ta ke e consecuencianan ta materialisa su mes, pero bo mester tin e fondonan pa por haci esaki. Y pa nos por a yega na e fondonan y crea un buffer, a tuma un ehercicio caminda cu tur e miembronan di e kabinete a kontribuí i a a tabata di akuerdo pa kòrta den sierto di invershonnan manera Prome Minister a señalá, pero tambe den otro banda den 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 parti di maneho. Nos tabata den preparashon di e prome kambio di presupuesto binti 26, e prome supletorio, i den esei nos ministernan tabata tin e ambishon di di un kambio di mas o menos binti 21.4 miyon florin na na e insentivonan di maneho nobo den diferente departamento, den diferente área, den por ehèmpel den den enseñansa, den deporte, den konstrukshon di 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 preparashon di terenonan pa konstrukshon di kas, asfalt etsetera. I diferente ministernan kada un ku nan nan nesesidatnan i nan ambishonnan konforme e akuerdo di gobernashon, pero mirando e desaroyo internashonal nos a hañ'é oportuno tòg pa hasi un ehersisio. I bisa ku kisas ta e momento ku mester posponé algun di ideanan aki, esnan esunnan ku no ta sumamente urgente, pa nos por krea e buffer, e espasio finansiero pa por adresá e krísis i duna bèk na komunidat unda ku unda ta nesesario. I mi ta kontento di por awe kompartí ku e seis koleganan di e kabinete AFB Futuro a duna, kada un a duna su kontribushon. Pa nos por a kòrta den e presupuesto ei i hib'el di 21 mion te ku 7 mion florin, kreando mas espasio i tambe e otro banda di invershonnan, manera komunidat sa, Kabinet Arte Futuro tin den preparashon e inkorporashon di un fondo di invershon, un investeringsfonds. E ta aktualmente na Parlamento pa bin bèk gobièrnu pa kontestá pregunta pa e por wòrdu finalisá. Den esei tin diferente proyektonan. Di importancia nacional y eynan tambe tur e ministernan a acorda cu lo bay parkeer algun di e proyectonan pa crea e espacio, e buffer pa por adresa e crisis y na e momento aki nos tin un buffer crea di mas o menos un 30 miyon florin. Gobierno a disidí pa absorbá mitad di aumento di prijs di gasolin i diesel pa limitá e impakto riba siudadano i sektor komersial. E desishon ta buska pa mantené kosto di bida mas kontrolá den medio di e desaroyonan internashonal. Naturalmente un ku ta afektá tur siudadano i tur komersiante ta e prijs di gasolin ku diesel, un komponente importante pa pa ya pa poder di kompra di nos hogarnan pero tambe e cost of doing business di nos komersiantenan. I den konsulta e ora nos a yega na e proposishon pa Absorbá mitá di e oumento. E oumento di gasolin lo tawata 43.1 sènt pa kada liter. Nos a yega na palabrashon ku gobièrnu ta absorbá mitá di e oumento i mitá di e oumento lo e ora e siudadano mester karga. Meskos ku esun di diesel. Nos a yega na un tambe mas o menos na mitá di lokual ku ta e oumento di diesel, tabata 83 sèn, nos ta absor awor aki e oumento ta 45 sèn. Dus un un halvering di lokual e peso lo tabata. Esaki lo afektá nos nos inflashon den forma mas positivo. Lo perkurá tambe ku e negoshonan no ta bin bou di hopi preshon ku no ta hinka nan den nesesidat pa oumentá preis. Pues esei ta e efektonan ma pone negativo di e tipo di desaroyonan aki i nos a tuma e desishon pa ofresé e alivio aki pa dos luna, dus e ta kai awor aki awe ta drenta den vigor pa dos luna i despues nos lo monitor e situashon pa wak ki otro tipo di insentivonan gobièrnu mester ofresé. Manera Prome Minister a anunsiá ayera anochi tabatin un deklarashon importante di parti di Presidente Trump kaminda indiká ku Tin un ya un paro di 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 e guera pa dos siman pa por yega na na un un ya un pas den Medio Oriente. Si esaki logra naturalmente nos lo ripará esaki bek di inmediatamente den prijs. Banda di cu Minister Geoffrey Wever mester bin Parlamento, tambe Parlamento di Aruba tin diferente reunionnan cu ta pendiente. Y djaluna awo Minister Arthur Dowers lo ta na Parlamento y lo tin un debate ariba AWSS y tambe Staatssecretaris lo ta na Aruba. Nos mester bisa cu nos tin diferente reunionnan pending, entre otro djaluna nos ta habri cu un reunion publico cu Minister Dowers caminda cu nos ta bay hiba un debate riba e AWSS, e procesonan cu a cana, diferente Fraccion tabatin pregunta riba dje, kiko ta e desaroyonan? Nos por a mira den medionan di comunicacion tambe bisiñanan basta malcontento cu e situacion. Laga nos bisa na Parkietenbos caminda cu e desecho humano ta keda y ta crea un holo insoportabel pa e bario. Nos por a mira casonan den corte di hotelnan contra e holo cu tin den nan area. Dus minister lo ta na parlamento djaluna diestres pa duna kuenta riba esaki. Den e siman ei tambe nos mester bisa ku ta bai tin bishita di Staatssecretaris ta bai ta na Aruba, ke men djamars e lo ta na Parlamento, nuebe ora i mainta nos lo ta risibiendo Staatssecretaris pa nos por dialoga kuné riba diferente punto i sigur mi ta kere e Hoffa tambe ta bai ta un tema pasobra ta e e ta e Staatssecretaris ku ta trek e e lei di Reino aki. Dus diferente tema lo bai wòrdu tresí riba mesa i hiba un diálogo ku loke ta e Staatssecretaris. Pa e mesun djamas aki tambe nos ta bai tin un presidium, manera bo sa na yüni nos ta bai tin EPCO atrobe, EPCO ta bai ta na yüni na Hulanda, dus mester tin un presidium kaminda ku den un reunion akinan na Parlamento nos ta Debatí riba e temanan ku ta bai bin dilanti den e den e EPCO siguiente i pa nos mira kiko ta bai bira e agenda. Pa loke ta e siguiente djaweps nos ta bai tin pa nuebor nos ta bai tin Minister di Hustisia un biaha mas na Parlamento pa nos mira e desaroyonan pa cu refineria mirando cu fraccion di mep a entrega un mocion caminda ta pidi pa haci e maximo esfuerso pa wak kico nos por haci cu nos refineria, si por habiele bek, si ta e parti di Almacenahe, Kiko ta e desaroyonan ku tin pa ku refineria despues ku lokual ku a tuma lugá na Venezuela i sigur mirando ku gobièrnu merikano ta bisa ku nan lo kier yuda Venezuela pa yega na optimalisashon i produkshon mas haltu, dus minister lo mester bin Tabata presidente di Parlamento Marlon Snake. Y manera nos a menciona for di un comienzo, nos tin awe un entrevista awe kinan na Canal 90. Awe nos ta bai papia ku Natalia Rodriguez, kende ta miembro di Komishon PCI Aruba, Patrimonio Kultural Intangibel. Nos a menshona rato pasá dikon e entrevista aki ku Natalia, pasobra e tin de ber algo ku ta di hopi interes spesialmente pa músikonan. Pa tur hende en general, pero spesialmente pa músikonan. Pero Natalia ta bai splika nos un tiki mas tokante di loke nos ta bai kombersá aki. Natalia, un felis mèrdia. Danki pa ta ku nos. Um, bon tarde, Janireen. Um, tar, um, feliz tarde. Eigenlijk, um, e meta di esaki ta ku nos kier hasi un invitashon mm -hmm. na e prome konsulta nashonal ban kombersá di músika na Aruba. Okay. Dus e komishon nashonal aki kier um, e tur e miembro, nos kier invitá tur e miembronan den e sektor musikal na Aruba pa partisipá den e konsulta. Dikon e meta ta pa nos krea un espasio pa habri diálogo i interkambio di idea i reflekshon riba presente i futuro di músika na nos isla. Ku esaki nos por salbaguardiá e músika i tambe inventarisá. Ok, ok, hopi interesante. Esaki ta promé biaha, korekto? Korektamente, anto nos a kuminsá ku músika promé. Ok, ah, bai tin otro temanan tambe? Sí, eseinan ta bin despues. Ah, no por menshoná nan ainda? Ainda no. Ok, ok. Ok, super. Awo, mirando ku esaki ta promé biaha, ami tin diferente pregunta tokante di esaki. Um, dus e ora bos ta bai eigenlijk inventarisá, warda músika. Boso sa caba mas o menos ki tipo di musica boso ta besa esaki? Wel, nos kier mas tanto e inbreng di comunidad of e musiconan pa nos por colecta esaki. Por ehempel, ki tipo di musica, con nos, con nan ta wordo practica tambe. Dus pensa tambe riba un instrumento of elemento cu ta wordo usa pa nos por documenta esaki. Anto, ya, un di e preguntanan mas importante cu bo mester pensa riba dje ta, Cua patrimonio musical no mag wordo perdi nunca of cua mester wordo salvaguardia awendia pa esaki no bay perdi. Y cu ta eigenlijk parti di nos identidad como Aruba, di cultura. Aruba, si, cu Aruba completo, si. Ok, mi por pensa algun caba, pero mi ta imagina cu, ya, through e years nan, di antes te cu awo, e musica a cambia hopi. Dus mi ta imagina cu boso kier warda E historia, kisas kon e ta ta wòrdu toká promé, kisas kon el a kambia awó. Mi ta djis pensa pasobra ami no ta músiko, dus mi no tin muchu idea ta kiko eigenlijk lo kier wòrdu wardá òf inventarisá pa ku músika. Pero manera bo a bisa e ta pa e no bai pèrdí. Korekto. Ya, mas tantu inventarisá e tipo di músikanan i tambe kon e ta wòrdu praktiká. Dus e manera Jenny Rey a bisa Con e tawata antes, ya p'esey nos tin diferente doelgroep, no solamente hende grandi, pero tambe e esunnan cu ta practiké awendia, cu ya bo ta wak cambio ta bin den nan, do tur esey nos kier eigenlijk documenta y inventarisa. Interesante, mi ta haña tambe importante, no, pa warda parti di esaki. Awo, ki dia esaki ta bay ta? Esaki lo tuma djasabra, tuma lugar awo djasabra awo, dia djasun di april. Dos ora pa kuater i mei di atari na John F. Kennedy Education Center na lokal MFR uno. Ok, i ken ku ta por bin? Sí, dus esunnan di gremio musikal, hoben i komunidat en general ta bon bini pa bin, pero kòrda ku mester registrá si, no? Hopi importante por hasi esaki via nos Facebook page. Patrimonio Cultural Intangibel, kinan nos tin un link pa registra of bo por yama Departamento di Cultura Aruba na 582 2185. Ok, y e conversacion aki cu boso ta bay tin awor aki ta just pa e ora informacion boso ta bay eigenlijk colecta prome pa despues boso tuma e paso di con e proceso di inventarisa ta bay, corecto? Corecto, dus nos ta bay documenta tur esaki pa tambe haci un investigacion riba dje y pa nos yega na un inventario di, por ehempel awor aki nos ta enfoca riba musica, e tereno musical. Interesante. Y cua tur departamento lo ta hunto den e den e conversacion aki? Wel, e comision eigenlijk ta consisti di diferente departamento di Aruba. Por ehempel, Departamento di Cultura nos tin un miembro, nos tin UNESCO, nos tin UNOCA, nos tin Archivo Nacional Aruba, nos tin Museo Arqueologico. Dus di di cada un nos tin un miembro cu ta representa. Tambe nos tin un musicante tambe, Ivan Quandas. Dus Aw, pa loke ta trata esei ta e parti komishon, pero awor e pa invitashon si ta pa gewoon en general. Nos no kier amar'é na un grupo chikitu, nos kier inbreng di di tur mas hende ku ta posibel. Interesante, i mi ta pensa no, pa esnan ku ta skucha nos, kòrda ku klaro si bo ta músiko ta mihó ainda, pero si bo ta bisa bo ke bo no ta músiko pero bo tin un parti kisas di historia, bo sa un tiki di historia di músika, òf bo ke djis informashon pa kon Esaki lo ta hinká den otro, kon bo por aportá tambe pa duna mas ya ayudo na e e inventarisashon aki di nos músika tradishonal, kultural, di nos identidat akinan na Aruba. Partisipá den esaki. Wak pa boso tei einanan pa djasabra awo entre dos or ku kuater i mei na John F. Kennedy. Kòrda. Pa registrá, manera ku Natalia mes a menshoná, registrá promé via nan Facebook page, nan ta haña e link, korekto? Korekto, sí. Departamento di Kultura. Nan por puntra pa Lisette einan. Nan por puntra pa Lisette òf por yama na 582 2185 pa asina boso por ta presente na e kombersashon aki pa mira e ora ki ta e stapnan ku ta bai ser tumá. Kiko ta bai wòrdu hasí pa asina nos por inventarisá, nos por warda eigenlijk tur loke ku ta músika di Aruba. Nos tin un músiko aki den nan, músiko di rock. Bo ta kere rock tambe ta algu ku bo wòrdu inventarisá? Tur kos ta wèlkom. Tur kos ta wèlkom. Klaro. E ora nos sa ku. Desi ta bai ta den sigur sigur pa por inventarisá tur loke ku ta e músika di rock. Hopi danki Natalia pa por tabata ku nos. Deseando bo éksito i e ora pa bo duna bo último palabranan pa invitá e ora tur hende pa por tei den e konversashon aki. Masha danki Jenny Rey. Danki pa aseptá mi invitashon. E evento aki mi kier remarká riba esaki lo marka un promé paso importante den desaroyo di un proseso di Inventarisashon partisipativo, transparente, pero huntu ku komunidat. Dus mi ta spera hopi hende por registrá anto por yuda nos ku e parti di inventarisashon i dokumentashon pa salbaguardiá. Sigur ku si. Mi ta kere nos lo tin un entrevista despues pa nos sa tambe kon esaki a bai. Sigur ku si, Jenny. Danki, Natalia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes. Pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno, Òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan t'ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te na un selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Oyendo nos stay back, ora exacto ta 12 or y 34 y laga nos cuminsa cu nos noticianan internacional. Iran ta acusa Merca di a viola tres di e dies puntonan di paro di fuego prome cu e conversacionnan na Islamabad. Ayera Israel a ehecuta su atakenan mas pisa riba Libanon desde cu e conflicto cu Hezbollah a cuminsa luna pasa. A consecuencia, Iran a declara cu un paro di fuego bilateral y e negociacionnan binidero ta irrazonabel, acusando Merca di a viola tres clausula clave di e acuerdo di paz di dies punto, esta Atakenan militar na Libanon, un intrushon di drone den espasio aéreo iraní den e provinsia di Fars i nengamento di e derecho di enrikesimentu di uranio na Iran. Prome Minister di Israel Benjamin Netanyahu a deklará ku e akuerdo ta ekskluí atakenan kontra Hezbollah na Libanon, kual supuestamente presidente Donald Trump a sostené. Ban skucha. Naim Shebo swept shattered glass and debris from his home in Beirut, Lebanon on Wednesday as the sound of drones echoed overhead. We are living in nightmare. So I'm afraid today to sleep. So maybe it will, uh, it will happen this uh, the second time. Who's gonna, who's gonna, I don't know. But I will pray and then sleep. That's it. An Israeli strike hit a building next door to his while he was out. This is my place. This is my my house. I've been living here like more than 50, uh, 51 years. So everything destroyed. See? Look. Look. Who's gonna give me? Who's gonna give me who's gonna give me fix my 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 room? Israel carried out its heaviest strikes on Lebanon since the conflict with Hezbollah broke out last month, killing more than 250 people on Wednesday. That was as the Iran-aligned group resumed rocket attacks on northern Israel after a brief pause under the two-week U.S.-Iran ceasefire. The strikes have raised questions about regional truce efforts. Shebo believes the conflict will not end as long as Hezbollah is in Lebanon. We want peace. We don't want problems with anyone anymore. 80% of the Arab countries have peace with Israel. Why doesn't Lebanon have peace? So that we can end all these problems. As long as Hezbollah is in Lebanon, Israel will strike Lebanon. That's it. Hezbollah is not defending Lebanon, it's defending Iran's agenda. That's it. On Wednesday evening, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said Lebanon was not part of the ceasefire with Iran and that the Israeli military was continuing to strike Hezbollah with force. Meanwhile, Iranian President Masoud Pezeshkian said a ceasefire with Lebanon was an essential condition of his country's agreement with the U.S. We need to live in peace, man. We don't want to fight with anyone. So we want to go to the beach. We want to eat tabbouleh. So we want to uh, people come to Lebanon, enjoy the sun, enjoy the weathers, uh, make the friends. Why always heat bombs, bomb, bombs, and that? I think this comes from a legitimate misunderstanding. I think the Iranians thought that the ceasefire included Lebanon, and it just didn't. We never made that promise. We never indicated that was going to be the case. What we said is that the ceasefire would be focused on Iran and the ceasefire would be focused on America's allies, both Israel and the Gulf Arab states. Fundamentally, we're on the right track. We got a lot more to do. We got a lot more that the Iranians are going to have to accept as part of this negotiation, but I think we've got a strong hand and we're going to play it well. Y apesar di tensionnan aki, delegacion di Merca y Iran ainda ta programa pa topa na Islamabad mayan pa conversacionnan di paz. Y mientras tanto, impacto di e guera ta sigui. Esta cu industria di aviacion no ta mira alivio inmediato di paro di fuego. E paro di fuego di dos siman entre Merca y Iran ta improbabel pa trece alivio rapido pa e industria di aviacion, asina ehecutivo di e industria a bisa ayera. E industria bin ta enfrenta e pio crisis den añas debi na e guera y oficialnan di e industria adverti cu e suministro di combustibel di jet lo keda preta. i kostoso pa e lunanan binidero. US President Donald Trump's two week ceasefire with Iran is unlikely to bring quick relief to the aviation industry, according to industry executives on Wednesday. That's even as airline shares surged on hopes the deal could ease the worst crisis carriers have faced in years. Industry officials warned that jet fuel supplies will remain tight and costly for months after damage to refining capacity across the Middle East. Delta Airlines on Wednesday forecast lower than expected profit for the second quarter and said it would cut capacity to try to offset about $2 billion in extra fuel costs it expects to book. Fuel, typically airlines' second largest cost after labor, accounts for about 27% of operating expenses. Jet fuel prices have more than doubled since the conflict erupted. It far outpaced a roughly 50% rise in crude prices before the ceasefire. Iran's closure of the Strait of Hormuz choked global fuel supplies, forcing airlines to hike fares, cut flights, add refueling stops, and carry extra fuel. Safety concerns have seen carriers cancel services to and from the Gulf. Oil fell below $100 per barrel after Trump said he had agreed to a two week ceasefire with Iran, subject to the Strait's immediate and safe reopening. Despite the turmoil, airline and travel stocks rallied on expectations the ceasefire could mark a turning point. Tourism, however, also faces a long recovery. TUI said two of its cruise ships stranded in Abu Dhabi and Doha since the conflict began would take at least four weeks to return to service once conditions allow. Y tambe na China su conocido Plastic City, e centro di comercio di plastic mas grandi di e pais, ta sinti impacto directo di e guera. This is Zhangmutou, also known as China's Plastic City. Located east of Guangzhou, China's largest plastic trading hub has been feeling the sting of rising oil linked costs driven by the Iran war. Plastic prices have risen sharply, squeezing margins, disrupting logistics, and fueling panic buying across the supply chain. Peng Xin, the general manager of a firm that manufactures plastic pellets, says costs have surged by about 60% since March. He also says his factory's safety stocks have been depleted with new raw materials being bought at elevated market prices, costs that he says would soon trickle down to customers. Zheng Bin, marketing manager at an online trading and pricing platform for plastic raw materials, said firms have been stocking up in preparation for a longer lasting Iran war. With the Middle East situation unlikely to ease in the next one or two months, panic has driven people to actively stock up. Upstream petrochemical plants without crude oil and feedstock to produce with have also been forced to raise their prices. The rush to secure supplies has also clogged warehouses and roads. Warehouse owner Han Bing says this year is the busiest year he's ever seen, with daily turnover doubling to about 1,000 tons from around 500 tons previously. At the peak, after March 5, Zhangmutou was gridlocked for nearly a week. Traffic jams stretched about 6 to 9 miles. Every warehouse was packed to capacity, and both inbound and outbound cargo were heavily affected. China is the world's largest plastic producer, consumer, and exporter of final plastic products. According to a 2025 report by the Organization for Economic Cooperation and Development. E Ketamine Queen sentencia na 15 aña den morto di Matthew Perry pa sobredosis. Ayera e hues Sherilyn Peace Garnett a sentencia Jasveen Sangha na 15 aña di prizon federal pa suministra e ketamine cu a causa morto di actor Matthew Perry conoci di e programa Friends na 2023. Fiscalnan a tilda e persona aki como Ketamine Queen, reina di ketamine, alegando cu e tabata opera un emporio di benta di droga, un imperio, for di cas na North Hollywood, distribuiendo metafetamina, cocaína y Xanax for di por lo menos 2019. Tambe el a bende 25 boter di ketamine pa 6.000 dollar cash, cuatro dia prome cu su morto, y tambe el a admiti di a bende droga na Cody McLaury, di 33 aña, kende a muri di overdosis na 2019. Cuatro otro acusado, incluyendo dokternan Salvador Plasencia y Mark Chavez, a declara nan mes culpabel den e caso y a haña sentencianan hopi mas suave cu Jasveen. E audiencianan di sentencia restante pa asistente di Perry Kenneth Iwamasa ta programa pa mas lat e luna aki. The parents of late actor Matthew Perry was seen leaving a Los Angeles courthouse Wednesday after a drug dealer dubbed the Ketamine Queen was sentenced to 15 years in prison in connection with their son's death in 2023. In September, Jasveen Sangha pled guilty to five felony drug counts stemming from the death of the Friend star. She admitted to running a stash house for illegal narcotics out of her home in the North Hollywood district of Los Angeles and acknowledged selling 51 vials of ketamine to a go between dealer, Eric Fleming, who then sold the doses to Perry through the actor's personal assistant, Kenneth Iwamasa. Fleming, Iwamasa, and physicians Mark Chavez and Salvador Plasencia have pleaded guilty to drug offenses. Plasencia was sentenced to two and a half years in prison. Chavez got eight months of home confinement. Sangha's defense attorney, Mark Garagos, took issue with the disparity of the charges in sentencing so far. There's no way that Jasveen is five times more culpable than the person who injected Matthew Perry with the drug or the doctor who got the drug. To me, it's absurd in the literal meaning of the word. On October 28, 2023, Perry was found by his live-in personal assistant floating face down and lifeless in a hot tub at his Los Angeles home. An autopsy report later revealed that Perry died from the acute effects of ketamine, which combined with other factors in causing him to lose consciousness and drown. Perry had acknowledged decades of substance abuse that overlapped with the height of his fame playing the sardonic but charming Chandler Bing on the 1990s hit NBC television comedy. Y Grecia lo prohibi medionan social pa mucha bou di diescinco aña for di 2027. Asina mes, aki ta nos uh, último noticia internacional. Y ayera, Prome Minister Kyriakos Mitsotakis a anuncia cu Grecia tambe lo bai prohibi acceso na medionan social pa muchanan bou di 15 aña entrante prome di januari 2027, citando ansiedad creciente, problemanan di soño y diseñonan di plataforma adictivo. Gobierno griego anteriormente a prohibi telefon celular na scolnan y a lanta plataformanan di control di mayornan pa limita nan tempo riba pantaya. Grecia tin como meta pa pusha Union Europeo pa adopta regulacionnan similar, uniendo na un movimento internacional creciente. Australia a bira e prome nacion pa blokia medionan social pa mucha bou di dieseis aña na december aña pasa, mientras cu Slovenia, Spaña y Austria ta sigui e medidanan similar aki. Greece on Wednesday became the latest country to announce a ban on access to social media for its youth. Όταν ένα παιδί περνά ώρες μπροστά στην Prime Minister Kyriakos Mitsotakis addressed children under the age of 15 in a TikTok video, a platform they will no longer have access to beginning January 1st, 2027. Θα έρθει μέσα στο καλοκαίρι του 2026. He called the move difficult but necessary, citing rising anxiety, sleep problems, and the addictive design of online platforms. Greece's parliament plans to bring the legislation forward in the coming months. The Greek government has already outlawed mobile phones in schools and set up parental control platforms to limit teenagers' screen time. From January 1st, 2027, platforms will need to be able to restrict users or face fines. Greece follows Australia, which became the world's first country to ban social media for children under 16 in December. Since then, other countries have looked to follow suit, with the United Kingdom, Malaysia, France, Denmark, and Poland either considering a ban or in the process of legislating one. Greece wants to take it one step further, calling for coordinated action with the European Union. Η διαφορά με την Ελλάδα και με κάθε χώρα κράτος μέλος της Minister of State Akis Skertos said, without a legislative framework from the EU, quote, national legislation alone will be ineffective. An opinion poll by ALCO published in February showed about 80% of those surveyed approved of a ban. Y laga nos continua cu noticia educativo positivo titula E beneficionan di skirbi tur dia hasta si bo no ta un escritor. Skirbi tur dia no ta solamente pa escritornan profesional, E ta un manera práktiko pa mehorá pensamentu. Pone pensamentunan den palabra skirbí ta yuda bo haña klaridat, revelando e loke nan ta yama na ingles e blind spotsnan, kontradikshonnan òf ideanan débil ku hopi bia ta pasa sin wòrdu notá ora ku nan ta keda den e mente, manera den e subconscious. Kontrario na kombersashonnan kasual, Skirbimentu ta rekerí presishon. Ideanan mester para riba nan mes sin idioma vago òf splikashon rápido. Esaki ta hasié mas fásil pa evaluá kreensianan, refiná opinionnan i traha riba problemanan mas efektivamente. Skibimentu tambe ta krea distansia for di bo pensamentunan. Ora ideanan ta wòrdu poní riba papel, nan ta bira mas fásil pa opservá ophetivamente. Emoshonnan manera ansiedat òf frustrashon ta bira mas kla i mas manehabel unabes ku nan ta wòrdu definí den palabra. Ademas, skibimentu ta yuda fortalesé memoria i konsientisashon. Reflekshoná riba eksperensianan i pone nan den idioma skibí ta enkurashá atenshon mas profundo i ta hasi e momentonan ei mas fásil pa kòrda i siña for di nan. Esaki ta hopi bèrdat, so mi ta kòrda. Un meneer un bia a bisa mi, Janirey, ora bo ta lèt òp den klas i mi papia i mi splika, si bo skibi tur loke ku mi ta bisando bo, ya kaba bo tin sesenta por sent di e lès den bo memoria while bo ta skibi. Dus e ta yuda pa hasi e mas fásil pa kòrda i siña tambe. Awor, Kon pa praktiká bo skibimentu? Djis skibi mas hopi ku bo por. Asta un práktika kòrtiku diario di alrededor di diesinku pa 30 minüt ta sufisiente. E meta no ta pa produsí trabou perfekto, pero pa praktiká konsistentemente kon pa kombertí bo pensamentunan den frasenan kla. Ku tempu, e kustumber aki ta konstruí abilidatnan di pensamentu mas fuerte, ta mehorá e tumamentu di desishon i ta oumentá konsientisashon propio. Skribimentu diario ta bira ménos tokante di produsí kontenido i mas tokante di siña kon pa pensa ku klaridat i intenshon. Oyentenan masha masha danki pa comparti cu nos recordando bo cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba. Nan tin e Noord Branch, Santa Cruz Branch, San Nicolas Branch y tambe Airport Hyatt. Y tambe New India Assurance cu diferente seguro di cas, auto y compania. Corda cu si bo kier mas tranquilidad pa bo mes y bo famia, percura pa bo seguronan ta na ordo. Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Subway cu shete sucursal rond di Aruba cu e balans perfecto di proteina y berdura. Y tambe Coffee Break cu nan tin e koffienan mas fresco na Aruba door cu nan mes tin e machinan pa nan roast e beansnan akinan. Y nan ta trece e beansnan aki di ocho diferente pais, entre otro for di Colombia, Brazil, Guatemala, Costa Rica, di Kenia, Ethiopia, Sumatra, Java. Dus si bo ke busca bo koffie for di un di e paisnan aki, eynan na Coffee Break bo ta hañ'e awor aki den Zep Weverstraat. I tambe Setar, ora bo subi kaya perhurá pa bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I Óptica Moderna, si bo ta sinti ku e bista kambia, e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka nan, haña nan serka Alex, kennan ta duna bo un sita vap vap pa bo hasi bo tèst di bo bista òf buska bo bril òf bo bril di solo i kòrda ku anan mes ta traha, ta fabriká e lensnan. Si bo mester di lens, Optica Moderna mes ta fabrica nan akinan na Aruba pa bo tin bo lensnan di biaha. Ora pasa einan, haci bo cita awe mes. Oyentenan masha danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas di noticia. Compaña nos un bes mas mayan dje sor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Dirks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado. Bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat. prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa segurikas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.